ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب، آمين، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، sè sami-sami abdhina molja'aghi para alim ulama, para kiyaè, para sadhâjâ ru-ghuru bângaseppo sè hadir è ka'dinto tempat, wa nakhussu bidzikir, salèrana sè molja Kiai Haji Fattah, salèrana sè molja Kiai Haji Rayyan, salèrana sè molja Kiai Haji Abdul Ghaffar, sareng sadhâjâ para kiyaè, para ru-ghuru, para sadhâjâ bângaseppo sè abdhina ta' sebbhut asmana tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor hormat abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Jhughân keluarga besar è ka'dinto tempat, moghâ-moghâ sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, para ru-ghuru, para sadhâjâ bângaseppo sè hadir è ka'dinto tempat, moghâ-moghâ èparèngè sehat, kesehatan zahiran wa batinah. Èpalanjhâng omor dâlem kabâdâ'ân ta'at dâ' Allah. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ panyakè'. Èjâgâ dâri sadhâjâ gangguan. Èjâgâ dâri sadhâjâ fitnah. Moghâ-moghâ èparèngè istiqamah. Amin ya rabbal. Bân jhughân ta' loppa dâ' ajunan sadhâjâ hadirin hadirat rahimakumullah. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir è ka'dinto tempat ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ dhusana èsapora sareng Allah. Hajat-hajat èpaghâmpang sareng Allah. Sè malarat rejhekkèna èpaghâmpang sareng Allah. Sè andi' panyakè' èpadhuli bârâs sareng Allah. Sè andi' otang èpaghâmpang majâr sareng Allah. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, abdhina ajunan sadhâjâ è malem arè mangkèn bisa alèngghi è ka'dinto tempat, tempat sè palèng molja, tempat sè palèng bhâghus, along-polong sareng orèng-orèng sè molja dâlem sèttong acara sè molja. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ èpamoljâ'â sareng Allah. Amin ya rabbal. Abdhina tanya'a hadirin hadirat, èpamoljâ sareng Allah senneng napa bhunten? Sè bâgiyân bu-ibu ta' ajâwâb nèka, Bu. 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 Èpamoljâ sareng Allah senneng napa bhunten? Sabâgiyân pa'-bapa' èpamoljâ sareng Allah senneng napa bhunten? Alhamdulillah. Abdhina ajunan sadhâjâ, Pa', Bu, setiap nyo'on ka Allah, setiap minta ka Allah, setiap adu'a ka Allah, terro dhâddhiyâ orèng sè moljâ, terro dhâddhiyâ orèng sè salamet dhâri dhunnya sampè' akhèr. bhunten? Èngghi napa bhunten? Moghâ-moghâ teppa' ka abdhina ajunan sadhâjâ. Amin ya rabbal. Mangkana alhamdulillah malem mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ alèngghi è ka'dinto tempat, apolong è ka'dinto tempat, dâlem acara è malem mangkèn tidak lain tidak bukan terro dhâddhiyâ orèng sè mol, terro dhâddhiyâ orèng sè salamet dâri dhunnya sampè' akhèr. Alhamdulillah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Abdhina ajunan sadhâjâ bân taon mabâdâ ghellâ' acara Isra wal Mi'raj. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Bân taon, hadirin. Padahal onèng, abdhina ajunan sadhâjâ onèng sejarah Isra wal Mi'raj, carèta Isra wal Mi'raj ampon sadhâjâ onèng. Sadhâjâ onèng mangkat dâri Mekkah ka Masjidil Aqsa sampè' apangghi sareng Allah. Setiap taon onèng carèta ghânèka, èngghi napa bhunten? Tapè anapa ma' bân taon abdhina ajunan sadhâjâ sareng para kiyaè, sareng para ru-ghuru èpabâdâ terros acara ghellâ', acara Isra wal Mi'raj, padahal onèng bân taon acara Isra wal Mi'raj, kejadianna ta' aobâ, è dâlem Al-Qur'an pagghun. Tapè anapa ghellâ' tojjhuwân ma' èpabâdâ bân taon? Tidak lain dan tidak bukan untuk maèmot abdhina ajunan sadhâjâ, hadirin. Anapa sebab? Nyamana manossa tempaddhâ loppa bân sala. Abdhina ajunan sadhâjâ nèka ampo sala, hadirin. Ampo loppa. Saèngghâna ampo èpaènga' bân taon, èpaènga' polè. Setiap taon èpaènga', èpabâdâ Isra wal Mi'raj, padahal Isra wal Mi'raj pon nga' ghânèka jhâlânna. Ta' aobâ è dâlem Al-Qur'an. Tapè anapa ma' diperingati bân taon? Karna sifaddhâ manossa ampo sala, ampo loppa. Saèngghâna ampo èpaènga', hadirin. Sopajâ napa èpaènga' ghellâ'? Sopajâ sala. Amin ya rabbal. Mangkana ghellâ' Isra wal Mi'raj, Allah ampon aparèng onèng, "Linuriyahu min ayatina." Sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ ghellâ' mengambil èlmo pelajaran daripada Isra wal Mi'raj. Tojjhuwânna napa? Sopajâ ètèro. Tojjhuwânna napa? Sopajâ èjhâlânè. Tojjhuwânna napa? Sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ ta' kalowar daripada jalurra Rasulullah. Karna orèng nèka, hadirin, orèng sè salamet nèka orèng sè ta' kalowar dâri jalurra Rasulullah. Orèng sè nèro lalampanna Rasulullah. Orèng sè mengikuti jejak Rasulullah. Orèng ghellâ' sè narèma apa bhâi dâri Rasulullah. Maka orèng nèka sè bhâkal paghi' sala. Abdhina tanya sakalèyan ghi' terro salameddhâ napa bhunten? Korang ranyèng, korang kompak, terro salameddhâ napa bhunten? Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Muga-muga sadhâjâ èpasalamet dâri dhunnya sampè' akhèrat. Amin ya rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah. Abdhina ajunan sadhâjâ ampon onèng. Ayaddhâ ampon onèng. Sabâgiyân mungkin ampon hafal. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ila akhiril ayah. Sadhâjâ pon hafal, hadirin. Bân arè bâdâ Isra wal Mi'raj ngèdhing ayaddhâ ta' aobâ, èngghi napa bhunten, hadirin? Tapè perlu kita ambil pelajaran. Anapa ghellâ' èpabâdâ Isra wal Mi'raj bân taon? Sè partama sè bisa kita ambil pelajaran dâri ayat ka'dinto, hadirin, Allah memulai dengan subhana. Sedangkan è ayat-ayat sè bânnya', hadirin, Allah biyasana amolaè dengan alhamdulillah. Surat Al-Kahfi, surat samacemma èmolaè dengan alhamdulillah. Tapè anapa sorat Isra ma' èmolaè dengan subhana? Karena kejadian Isra wal Mi'raj menurut akalla manossa ta' maso' akal, hadirin. Bârâmma ma' bisa ta' maso' akal, hadirin? Dhimèn, Pak, di saat Rasulullah acarèta tentang Isra wal Mi'raj, beliau samalem ghellâ' berangkat dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Sè ka'emma bâktona ghellâ' ceppet, Pak. Dhâbuna Imam Ad-Dibai è dâlem Diba, beliau adhâbu, "Tsumma arudtuhu minal arsy qabla an yabrudal faras." Dâri ceppeddhâ ghellâ' Isra wal Mi'raj, dâri ceppeddhâ, Pak, Isra wal Mi'raj, dhâbuna Imam Ad-Dibai, Rasulullah abâli dâri Arsy, apangghi sareng Allah sabellun kennengngan sarèna Rasulullah ghellâ' cellep, Pak. Abdhina atanya'a, Pak, Bu, ajunan dâri ghellâ' alèngghi, mon jâgâ panas napa bhunten kennengnganna? Panas. Panassa kèra-kèra napa' 2 jam napa bhunten? Napa', napa bhunten? Sakejjhâ'. Ta' napa', Pak, ajunan manjheng satengnga jam pon èlang panassa. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Dhâbuna Imam Ad-Dibai, Rasulullah molaè ghellâ' dâri berangkat beliau dâri Mekkah ka Masjidil Aqsa, apangghi sareng Allah, abâli polè ka Mekkah, kennengngan sarèna Rasulullah ghi' anga', Pak. Berarti ceppet napa ta' ceppet? Ceppet napa ta' ceppet? Mangkana di saat Rasulullah acarèta Isra wal Mi'raj, bânnya' sabâgiyân orèng sè la maso' Islam kalowar polè dâri Islam. Anapa? Karena ta' maso' akal, Pak. Mangkana sampè' ghellâ' Abu Jahal adhâbu, "Ghilâ bâ'na, ya Muhammad. Ghilâ." Orèng-orèng kafir mengatakan Rasulullah ghilâ. Anapa sebab? Secara akalla manossa, Isra wal Mi'raj ta' maso' akal, Pak, Bu. Mangkana Allah memulai dengan subhana, Maha Soccè Allah. Artèna napa? Mon la Allah sè majhâlân, pastè mon la Allah sè ngator, mon la Allah sè aberri', mon la Allah sè makowat, Allah sè majhâlân, napa'a bhâi pastè bisa, Pak, Bu. Sè ta' mungkin bisa dhâddhi mungkin. Karena sebab Allah ghellâ' sè andi' kasokan, Allah yang berkehendak, maka sadhâjâ bhâkal ajhâlân. Alhamdulillah. Karena è ka'dinto, Pak, Bu, pelajaran pertama daripada Isra wal Mi'raj, abâ' nèka èpakon iman ka Allah, iman ka Rasulullah. Napa maksodda iman, Pak, Bu? Artèna iman narèma napa'a bhâi sè dâri Allah, napa'a bhâi sè dâri Rasulullah. Mon la Allah sè makon, mon la Rasulullah sè makon, payakin, tarèma, iman, payakin pastè bhâghus, Pak. Sabhâligghâ, mon la Allah sè alarang, Rasulullah sè alarang, abâ' iman, abâ' narèma, payakin bahwa sè èlarang sareng Allah bân Rasulullah pastè nèka nyamana iman, Pak, Bu. Mon la Allah sè madâpa', napa polè è dâlem Al-Qur'an? Rasulullah ghellâ' sè makon, payakin, tarèma, meskipun ghellâ' ta' maso' Contoh-contoh, Pak, Bu, è dâlem syarè'at. Bâdâ dhâng-kadhâng, bâdâ parkara sè ta' maso' akal, Pak, Bu. Napa contona, Pak, Bu? Conto palèng ghâmpang. Orèng akemmè, Pak. Kemmè najjhis napa ta' najjhis? Najjhis. Najjhis, Pak, Bu. Orèng akemmè najjhis. Sedangkan mani, Pak, Bu, è dâlem syarè'at, khusus ghellâ' Imam Asy-Syafi'i adhâbu ta' najjhis, Pak, Bu. Tapè napa sè èpakon sareng syarè'at? Sè najjhis, sè berrâ' pèra' èpakon awudu, sedangkan sè mani ghellâ' sè lebbi ringan, sè ta' najjhis èpakon èngghi napa bhunten? Secara akal, secara akalla manossa, seharusnya sè berrâ', sè najjhis mandi. Tapè sè soccè ghellâ' cokop tapè enten sareng syarè'at enten. Karna najjhis, karna ghellâ' èpakon sareng syarè'at sè najjhis awudu, sè soccè ghellâ' mandi. Karna èpakon sareng syarè'at, abâ' ghellâ' narèma, abâ' ghellâ' iman. Padahal seharusnya sè berrâ' sè mandi, sè ghâmpang, sè ta' najjhis cokop. Tapè karna syarè'at sè makon, Allah sè makon, Rasulullah sè makon, syarè'at sè makon, maka abâ' ghellâ' narèma, abâ' ghellâ' iman, yakin, ètarèma, èlaksana'aghi, nèka nyamana iman dâ' Allah. Alhamdulillah. Orèng mon la iman, Pa', ka Allah, orèng mon la iman, Bu', ka Allah, maka orèng ghellâ' bhâkal molja, orèng ghellâ' bhâkal salamet dâri dhunnya sampè' akhèrat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tanya sakalèan ghi, Pa', Bu', terro molja'an napa bhunten? Terro salameddhân napa bhunten? Amin ya rabbal. Mangkana tojjhuwân hadir ka pangajiân bâdâna Isra wal Mi'raj sopajâ mengambil pelajaran daripada Isra wal Mi'raj, bahwa napa'a bhâi sè dâri Allah bhâghus, napa'a bhâi sè èpakon sareng Rasulullah bhâghus, sabhâligghâ mon la èlarang sareng Allah ta' bhâghus, mon la èlarang sareng Rasulullah ta' bhâghus, narèma ghellâ' berarti alhamdulillah. Kan orèng sè masalamet paghi' è dâlem kobhurân, Pa', Bu'. Sè bisa masalamet orèng è dâlem kobhurân, orèng ghellâ' sè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ngibâ iman. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kira-kira sampè' ka'dinto jelas napa ta' jelas? Jelas. Paham napa ta' paham? Paham. Mungkin bu-ibu ta' ajâwâb. Bu, Bu, ma' buruwânna bu-ibu nèka ta' remmè. Bu, coba bâgiyân pak-bapak, Pak. Alhamdulillah. Biasanya setiap pangajiân sè palèng remmè bu-ibu, tapi luar biasa malem mangkèn nèka. Bâgiyân bu-ibu nèka kosong napa ngosong nèka? Bu. Terros napa ambu? Ampon 8.30, nèka WIB 8.30, berarti mon bâkto 8.30 pon, Bu. Terros napa ambu? Acara dâri maghrib 8.30 buru molaè, lesso napa ta' lesso? Ongghuwân. Paya napa ta' paya? Ongghuwân. Moga-moga sadhâjâ ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ dusana èsapora sareng Allah. Sè ampon ngambâ alèngghi dâri maghrib, moga-moga setiap detiknya ollè ghânjhârân dâri Allah. Moga-moga dhâddhiyâ saksè paghi' termasuk orèng sè ngollè syafa'atta Rasulullah. Amin ya rabbal. Pelajaran pertama daripada Isra wal Mi'raj, pakowat payakin, pakowat ghellâ' iman, Pa', Bu'. Payakin napa'a bhâi sè dâri Allah, napa'a bhâi sè èpakon sareng Rasulullah, pastè sabhâligghâ sè èlarang sareng Allah, sè èlarang sareng Rasulullah, pastè nèka nyamana alhamdulillah. Sè nomor dua, Pa', Bu', pelajaran yang bisa kita ambil daripada sejarah Isra wal Mi'raj, Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem ayat ghellâ' Allah acarèta Rasulullah nèka èpaberangkat sareng Allah minal Masjidil Haram ilal Masjidil, sè èsebbhut sareng Allah masjid, Pa', Bu'. Allah ghellâ' memberangkatkan Rasulullah dâri masjid ka masjid, dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Anapa ma' Rasulullah èpaberangkat dâri masjid ka masjid? Ma' ta' dâri dâlemma Rasulullah, ma' ta' dâri kennengngan laèn, èpaambu jhughân è masjid. Anapa sebab? Karena pelajaran penting, tempat sè palèng molja è dhunnya adalah masjid, Pa', Bu'. Mangkana Rasulullah pernah ètanya'aghi sareng sahabat, "Khairul biqa', palèng bhâghussa tempat ponapa, ya Rasulullah?" Maka Rasulullah adhâbu, "Khairul biqa' masajiduha." Tempat sè palèng bhâghus è dhunnya nèka adalah masjid-masjid. Masjid-masjid, Pa', Bu'. Mangkana abdhina ajunan sadhâjâ èpakon semma' dâ' masjid, terutama sè lakè'an samangkèn, Pak, Bu. Masjid cem-macem, Pak, Bu. Dâri sè model ghellâ' dhisa sampè' model Eropa samangkèn, Pak, Bu. Tapè bilâ diperhatikan, sè asolat è masjid pèra' sasop, Pak, Bu. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Padahal, Pak, Bu, Rasulullah manossa sè palèng molja, sè ampon èsapora dhusana sareng Allah. Beliau luar biasa ka masjid, Pak, Bu. Beliau ajâgâ ongghu masjid, Pak, Bu. Beliau tadâ' sobung riwayat pernah asolat kadhibi'ân, Pak, Bu. Beliau selalu ghellâ' asolat berjamaah, ta' adina'aghi solat berjamaah. Dâlem kabâdâ'ân beliau bâdâ è Madinah maupun beliau bâdâ è lowarra Madinah, bahkan è dâlem aperrang beliau asolat berjamaah, Pak, Bu. Abdhina ajunan sadhâjâ, Pak, Bu, ècapo' alako satengnga arè pon lesso sè asolat berjamaah, Pak, Bu. Èngghi napa bhunten? Rasulullah sè ampon andi' sifat ghellâ', "Ghufira ma taqaddama, ghufira ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Beliau andi' sifat dhusana pon èsapora sareng Allah. Tapè beliau ghi' ajâgâ ghellâ' solat berjamaah, Pak, Bu. Bârâmma abdhina ajunan sadhâjâ, Pak, Bu? Terro salameddhâ tapè ta' pernah solat berjamaah. Dhâng-kadhâng, na'udzubillahi min dzalik, adina'aghi solat. Bârâmma sè salameddhâ? Mangkana pentingnga Isra wal Mi'raj sopajâ èpaènga' polè. Manossa ampo lopot, ampo loppa, èpaènga' polè dengan Isra wal Mi'raj, sopajâ kenceng polè ibadah, sopajâ ajâgâ solat polè, berjamaah polè, saèngghâna salamet dâri dhunnya sampè' akhèr. Alhamdulillah. Abdhina tanya, Pak, Bu, orèng sè asolat berjamaah bhâghus napa ta' bhâghus? Korang ranyèng, korang kompak, bhâghus napa ta' bhâghus? Orèng sè asolat berjamaah molja napa ta' molja? Orèng sè asolat berjamaah ontong napa ta' ontong? Alhamdulillah. Mangkana ghellâ' èpakon semma' dâ' masjid, Pak, Bu. Masjid nèka luar biasa, terutama sè lakè'an èberri'i masjid sopajâ bisa dhâddhi orèng sè molja, Pak, Bu. Abdhina ajunan sadhâjâ mon semma' ka masjid, nèka sè ontong bânnè masjiddhâ, Pak. Sè ontong bânnè masjiddhâ, tapè sè ontong abâ' nèka sè bisa semma' dâ'. Mangkana Rasulullah pernah adhâbu, "Innallaha tabaraka wa ta'ala qala." Allah Subhanahu wa Ta'ala pernah adhâbu, dhâbuna Rasulullah, napa ca'èpon Allah, "Inni la ahummu bi'adzabi khalqi." Engko' rèya bâdâ niyat aberri'a adhâb ghellâ' ka tang kabulâ. Engko' terro aberri'a adhâb ghellâ' ka tang makhluk, dhâbuna Allah. Tapè napa dhâbuna Allah? "Fa idza nadartu ila ummari buyuti." Tapè setelah engko' ngabâs, bânnya' orèng sè rammè ghellâ' sè dâteng ka masjid-masjid, maodhi' masjid, adzikir è masjid, mabâdâ pangajiân è masjid, asolat berjamaah è masjid, wal mutahabbina fiyya, bân orèng sè saling cinta karna sèngko', wal mustaghfirina bil ashar, bân orèng ghellâ' sè tengnga malem jâgâ istighfar ka sèngko'. Maka napa dhâbuna Allah ghellâ', "Asrifu anhumul adzab," maka ètarè' polè bân sèngko' adhâb ghellâ'. Burung ko' sè aberri'a adhâb ghellâ'. Sabâb napa ghellâ' ma' burung Allah aberri' adhâb ghellâ' ka manossa? Sabâb rammè orèng ghellâ' sè bâdâ è masjid. Ontong, Pak, Bu. Abdhina ajunan sadhâjâ mon ngabâs bânnya' è masjid, rammè è masjid, bâdâ pangajiân, solat berjamaah rammè, maka berkat ghellâ' orèng sè apolong è masjid, adhâb ghellâ' burung èpatoron sareng Allah. Alhamdulillah. Karna sènga' tè-ngatè, Pak, Bu. Akhir-akhir samangkèn nèka bânnya' adhâb, èngghi napa bhunten? Cem-macemma musibah pon samangkèn, Pak, Bu. Mangkana ngèrèng, ayo abdhina ajunan sadhâjâ pasemma' polè ka masjid. Jâgâ ghellâ' solatta, jhâ' sampè' ghellâ' asolat kadhibi', usaha berjamaah, terutama berjamaah è masjid, sopajâ ghellâ' èpaburung adhâb dâri Allah. Amin ya rabbal. biyasa. Ka'emma sè ojhân, madhâteng bânjir, angèn marobbhu ka-bhungka'an bân samacemma. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Mangkana mon terro burungnga ghellâ' ta' èadhâb, ta' èberri' sèksaan, ta' èberri' musibah sareng Allah, cara ghellâ' pasemma' polè ka masjid, paodi' masjid, parammè masjid, asholat berjamaah è masjid, sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ èpasalamet dhâri dhunnya sampè' akhèr. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kira-kira jelas napa ta' jelas? Faham napa ta' faham? Pelajaran sè pertama, urusan Isra wal Mi'raj èpakon iman dâ' Allah, iman dâ' Rasulullah, yakin dâ' Allah, yakin dâ' Rasulullah. Sè nomer dua, abâ' èpakon semma' dâ' mas, sopajâ salamet dhâri dhunnya sampè' akhèr. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Sè nomer tello', Pak, Bu, pelajaran sè sangat penting daripada Isra wal Mi'raj. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijalankan, èpajhâlân sareng Allah dhâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Sebelum napa' ka Masjidil Aqsa, è dâlem sirah, è dâlem kètab, èpakon sareng Allah toron ghellâ' ka sèttong tempat, Pak. Sareng Malaèkat Jibril èpatoron è sèttong tempat. Rasulullah atanya, "Ya Jibril, tempat apa rèya, ya Jibril?" Maka ca'èpon Malaèkat Jibril èjâwâb, "Ka'dinto tempat kennengngan sè soccè, ya Rasulullah, sè ka'emma Nabi Allah Musa pernah terro apangghiyâ sareng Allah." È Tursina, Pak. Èpatoron è tempat ghellâ'. Maka Rasulullah ghellâ' atanya, "Tempat napa, ya Jibril?" Tempat di saat Nabi Allah Musa terro apangghiyâ sareng Allah. Tempat sè molja, tempat sè barokah. Marè ghânèka lastarè beliau ghellâ' ambu sakejjhâ' è tempat ghellâ'. Beliau mangkat polè, Pak, Bu. Sebelum napa' ka Masjidil Aqsa, beliau èpatoron polè sareng Malaèkat Jibril. È sèttong tempat, Rasulullah atanya polè, "Tempat ponapa, ya Jibril?" Ca'èpon Malaèkat Jibril, "Ka'dinto tempat lahèrra Nabi Allah Isa." Dhâri carèta ka'dinto, Pak, Bu, dhâri sejarah ka'dinto, Pak, Bu, bâdâ pelajaran sè sangat penting. Pelajaran napa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makhluk sè palèng molja, makhluk sè samporna. Tapè èajhâri sareng Allah, èpakon sareng Allah untuk ta'dhim ghellâ' ka tempat-tempat sè molja, ta'dhim ghellâ' ka jhâlân-jhâlânna orèng sè molja, ngormat ghellâ' Nabi Allah Musa, ngormat ghellâ' Nabi Allah Isa, padahal Rasulullah makhluk sè palèng mol. Artèna napa pelajaran dâ' abdhina ajunan sadhâjâ? Mon terro moljâ'â, pamoljâ orèng la. Nèka pelajaran penting, Pak. Pelajaran penting, mon terro moljâ'â, pamoljâ orèng laèn. Rasulullah ghellâ' ta'dhim, Rasulullah ngormat ka tempatta Nabi Allah Isa. Rasulullah ghellâ' toron ngormat ghellâ' ka tempatta Nabi Allah Isa. Tojjhuwânna napa pelajaran ka ommat? Abdhina ajunan sadhâjâ mon terro moljâ'â, pamoljâ orèng la. Napa polè orèng-orèng sè moljâ, Pak, Bu? Para ulama, para kiai, para orèng-orèng soleh, kawâjibhân untuk mamoljâ, Pak, Bu. Mon Rasulullah ghellâ' sè palèng moljâ ghi' mamoljâ orèng laèn, mamoljâ nabbhi sè laèn, padahal Rasulullah Sayyidul Anbiya wal Mursalin, ratona, towanna para nabbhi, towanna para utusan, para rasul. Tapè beliau ghellâ' ghi' ngormat, Pak, Bu. Maka abdhina ajunan sadhâjâ ghellâ' mon terro salameddhâ dhâri dhunnya sampè' akhèrat, maka hormati ghellâ' bângaseppo, hormati ghellâ' para ulama, hormati ghellâ' orèng-orèng soleh, sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ salamet dhâri dhunnya sampè' akhèrat. Anapa sabâb, Pak, Bu, jhâman samangkèn mon ngabâs kabâdâ'ân, Masya Allah, orèng sè molaè mamoljâ orèng laèn polè saponèka. Orèng ghellâ' dhâng-kadhâng jangankan ka para ulama, ka tatangghâna, ka padâ muslimma dhâng-kadhâng korang ajhâr, Pak. Ta' saling menghormati. Salèng ghellâ' afitna, salèng ghellâ' aghibah, bân samacemma, na'udzubillah min dzalik. Rasulullah bhâi ghellâ' ngormat ka nabbhi sè laèn. Artèna napa, Pa', Bu? Abdhina ajunan sadhâjâ èpakon ghellâ' nèro lalampana Rasulullah. Ngormat ghellâ', akhlak pateppa', akhlak pabhâghus, sopajâ salamet dhâri dhunnya sampè' akhèr. Terutama na'-kana' ngodâ samangkèn, Pa', Bu, sènga' rèng seppo, rèng seppo tè-ngatè. Sè andi' pottra luar biasa, dhâng-kadhâng sè ta' ngormat ghellâ' na'-kana' sè ngodâ, Pa', Bu. Mon ngabâs kabâdâ'ân samangkèn, è medsos ghellâ', kabânnya'an sè korang ajhâr, sè korang ajhâr, terutama ka orèng-orèng soleh, adalah na'-kana' sè ngodâ ghellâ', Pa', Bu. Anapa sabâb ghellâ' ma' bângal na'-kana' ngodâ ghellâ'? Mungkin bisa saja rèng seppo ghellâ' ta' perhatian. Mungkin bisa saja ghellâ' rèng seppo loppa ngajhâri ta'dhim ghellâ' ka ana'. Mangkana orèng laèn, orèng dhimèn nèka, Pa', Bu. Orèng dhimèn nèka jhâ' molja. Anapa sabâb ma' molja? Karna ghellâ' mamolja orèng laèn. Saèngghâna èpamolja sareng Allah. Salamet sabâb ghellâ' mamolja orèng laèn. Ngatè-ngatè, Pa', Bu. Pelajaran sè sangat penting è dâlem Isra wal Mi'raj, bârâmma carana abdhina ajunan sadhâjâ mamolja ghellâ' orèng laèn, terutama ghellâ' sè seppowan, napa polè kiyaè, napa polè ulama, napa polè orèng soleh, maka ngèrèng abdhina ajunan sadhâjâ saling menghormat, padâ manossana, padâ orèngnga, padâ makhlukka Allah, satarètan ghellâ', Pa', Bu, sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ salamet dhâri dhunnya sampè' akhèr. Amin ya rabbal. Terros salameddhâ napa bhunten? Terros salameddhâ napa bhunten? Amin ya rabbal. Pelajaran sè pertama bâdâna Isra wal Mi'raj sopajâ nambâ iman. Sè nomer duwâ' masemma' dâ' masjid. Sè nomer tello' èpakon mamolja orèng laèn. Alhamdulillah. Sadhâjâ èsapora dhusana sareng Allah. Ta' kalowar dhâri tempat ka'dinto kecuali ètambâ imanna. Ta' kalowar dhâri tempat ka'dinto kecuali bisa jhân semma' ka tempat-tempat sè molja. Ta' kalowar dhâri tempat ka'dinto kecuali èpakowat bisa mamolja orèng laèn. Ala hadhihin niyah wa kama nawa aslafuna shalih wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyina wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. اللهم بحق الفاتحة المعظم وسبع المثاني والقرآن العظيم تفتح لنا بكل خير، وأن تتفضل علينا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير. إنك ولي كل خير متفضل بكل خير مؤتي كل خير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضاك إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم ارحمنا برحمة من عندك تغنينا بها عمن سواك، واجعلنا ممن تواليته ووالاك، وأشغلنا بما تبلغنا به غاية رضاك، إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Saka'dinto sè bisa abdhina sampaikan, moga-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.